Assalamualaikum, saya Akim Wonderboy. Saya cinta Indonesia, saya cinta Betawi. Buat semua, yuk kita ikutin terus YouTube channel Kampung Jatung. Jangan lupa like, subscribe dan share. Terima kasih. Wassalam. Maju Betawi, Madaka. Ya, ceritanya begini Bang Nasir. Saya kemarin dari tempat Cecep kan ngelewatin rumahnya si Jantuk. Iya. Lagi marah-marah aja di depan rumah. Si Jantuk. Iya, yang namanya meteran listrik udah dipelototin sampai telak pinggang. Iya, lalu bayangin aja, Cep. Iya. Itu tau meteran listrik tuh depan rumahnya ya. Mana udah doyok ke kiri gitu kan, orang pakunya hilang atuh. Dia pelototin sampai telak pinggang. Yo omelin kagak, lah kan kita heran ya. Iya. Kita parani. Bang Jantuk, ngapa lo? Saya nanya baik-baik, ngapa lo? Kagak, emang ngapa sih lagi marah-marah aja? Percuma, sampai serak juga dia kagak bakalan denger. Kak, aku ini emang pemerintah sialan banget ini, ngurusin PLN kagak bener, dia kata gitu. Dia kata gitu? Iya, lah saya bilang pemerintah mah kagak ada salahnya, apalagi PLN. Dulu kampung kita gelap banget, begitu ada PLN terang. Iya. Bener banget. Bagus. Iya. Lah ngapa disalahin? Kagak, bayar mahal banget dia kata gitu. Lah itu mah yang salah lu. Iya kan? Ketahuan listrik mahal. Kenapa meterannya lu kagak copot? Dia makin kesel dia kata gitu. Kalau listrik mahal, kan dulu ada yang bilangin pejabat tinggi, iya. Iya. Pejabat tinggi kan panutan kita. Iya. Berarti kan kita harus ikutin Umaro sama ulama. Iya. Ulama ngomong kita dengerin. Iya. Umaro ngomong kita dengerin. Iya. Nah ini pada saat kita lagi kesel banget karena listrik naik, ya kan? Lah kan Umaro udah pesen. Kalau listrik naik nggak kuat bayar listrik, Iya. ya kan? Copot meterannya, kelar. Lo kalau gitu gue gelap gulita. Iya. Ya mendingan pakai minyak kok kan jauh lebih mahal gitu. Tahu kagak akhirnya? Saya lari. Buset, mau dikepelin saya, wah, waduh, saya lari dah, waduh. Si Jantuk kalau lagi galak, galak banget. Padahal kalau lagi lucu, minta ampun lucunya. Emang paling enak kalau ngomongin soal Jantuk. Iya, paling enak. Lagi aja mah kita omongin kayak apa juga gak ada marahnya. Nah, itu. Iya. Tapi itu tadi, kalau saya sampai lari, gimana itu? Tapi lucu kali. Ya, lucu, iya. Nah kalau pernah ya, ini naik motor, ojek kali ya, stop. Di stop disuruh turun, motornya disuruh langsung, dia disuruh pulang. Gara-gara nggak pakai masker kali, apa gimana? Ih, paham dah pokoknya itu kejadiannya itu begitu Iya. ya. Diomelin polisi. Iya. Bapak pulang pak, bapak pulang pak. Nah ini nih, Iya. gue baru lihat itu Jantuk marah. Iya. Gua kata, Pak, jangan sembarangan. Saya ini sakit jantung. Kalau bapak marah-marahin terus, ntar jantung saya putus, saya bisa mati. Emang bapak mau tanggung jawab? Nah, polisi dia kata itu bingung. Buat ada aja jawabannya itu jantung yang model begitu. Takutnya polisi, dia kata gitu. Jadi dia boleh jalan terus? Iya, akhirnya di, ya, motornya mau di jalan kan. Jadi motor Enggak, di jalan, jadi maksudnya polisi dari di- marah-marah gitu. Polisi dia kata gitu takut. Takut, Iya. digertak doang, Iya. Pak. Rupanya kali ntar kalau ini orang mati gue tanggung jawabnya gimana udah. Iya. Padahal mas sekarang gampang banget. Kalau misalnya jantung mati, ya ditanya, tinggal jawab doang, gue pakai sengaja. Kelar. Sekarang mah ya, zaman kagak sengaja. Iya, biar udah bawa air keras, biar udah diluangin ke muka orang. Kagak sengaja. Lah, ngapa gua kagak sengaja? Makanya. Makanya itu kadang-kadang si Jantuk pernah lagi makan nasi uduk. Lagi makan nasi uduk. Iya namanya Jantuk ya. Iya. Dia lagi makan, jangan tuh aja, bro. Yang sebelah marah banget. Gua kagak sengaja, lu. Kok gua ngerti juga. Jantuk bukannya dia kentut lagi. Ya, si Jantuk. Gua nggak bisa ngata apa-apa dah. Udah biarin aja mah. Biarin dah, Bang. Emang udah kodratnya begitu. Tapi enak di kampung kita ada Iya, Jantuk. Itu emang. Jadi kalau kita ngomongin orang kan nanti kalau orang marah dosa kita ngapa. Kalau dia mah kita omongin. Emang malahan dia juga demen sama apa gitu. Jadi kalau ngomongin jantung mah nggak dosa, Bang, ya jatuhnya, Bukan Bang, ya? kagak dosa kan kita ngomongin orangnya girang, kan pahala. Iya, pahala. Dia mah kita omongin yang jelek, yang cakep kayak dia mah tetep girang. Iya, paling kagak biar orang pada tahu di situ ada jantung, kita omongin mulu ya. Ngomongin mulu. Kan begitu. Iya, kayak kemarin jantung ya. Gimana gimana? Zamannya bansos ya. Bansos, heeh. Bansos. Sampai dibagiin itu ya bansos. Dibilang banget sih dibagi dia kata. Cuman yang gua keselnya mana ada gua lagi ada gua tuh. Iya. Ini obras doang ini dia kata. Emang gua ayam. Ya bener juga sih ya. Iya. Duitnya mana? Dia kata gitu. Oh, maksudnya supaya ada duitnya Lah kali. iya. Iya, buat beli lauk. Iya, Ini kan beli bukan lauk. ayam yang makan beras kelar. Ya kalau ini ngasih beras mah udah bagus aja ya enggak. Ya kalau dia mah namanya tugas ya bingung tuh anak muda. Ya, jantung ya. Beras doang ya kata. Beras doang dia kata. Enggak ayam. Tapi untung untuk kebagian jantung. Untung juga, Bang. Tetangganya kagak. Banyak, Bang, yang kagak dapat. Iya, dia juga waktu kan lagi lewat, mau gue sembari jalan doang dia lewat. Der, oh, anak lu nggak keriting? Emang apa? Katanya makan Indomie mulu. Oh, sejak zaman bansos ya. Jantung tuh kalau ngomong ya. Gua kata kan ada kesal. Jantung ya. Lah kalau kagak ada duit, anak bisa kukuruin. Lah makan beras doang nggak Iya, gue sengaja. heran dia kata anak lu nggak keriting. Maksud gue apa kesalon apa ngapa gitu ya. Dia katanya makan Indomie mulu. Masih mending dia kata gitu. Iya. Coba kalau dia kata ususnya panjang. Keriting udah cakep ya? Iya. Ususnya panjang. Makanya. Apa? Begitu ada orang lewat terus belewet, anak siapa tuh? Anak nasi. Gara-gara jantung ya. Makan Indomie mulu. Gue udah mau marah dia kata anak gue Salon, nggak keriting. Iya. Keriting, iya. Gue keluar, gue tengok, gue cari-cari, udah kagak ada. Tahu aja jalan kemana itu si jantung. Ya. Itulah si jantung. Dengan segala kelebihan dan kekurangannya. Dengan segala problematika dia dan dinamika dia. Iya. Ya, kita syukurin karena si jantung ada di kampung kita. Ya, itu. Itu doang. Di kampung mana-mana mau belum tentu ada. Semalam hebat banget semalam. Ya. Ya, tahu-tahu. Der, begini. Ada orang sakit batuk. Pergi ke rumah Jihair. Maksudnya? Nah, ini gua si jantung. Lah udahlah nyawer. Nyawer dia. Nah, udah pada denger kan semua? Nah, sabar dong. Paling kagak nyawernya pakai like, subscribe, dan komen.